Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Judu mak dapat laju sekhilaan. Mulahi rasa kering khadung lima badan. Ingok dicawa miring jak nyani hati katan. Induh min aku asu kilak pagun busisa. Halok kilangit pekhuh si khob ni cawa bisa. Lain hati menyuruh kita ulih ni kahut. Niku kuandan jak jauh cukup doa aku sebut. Papakda mak segaya kencaka pakda laju. Di kita tinggal kisah lok siku keradu. Dang miwang dang lihaba temadan luah kita. Kitu titedos kaya dang kim hili cakko. Ada cukup tak ija dang lagi nyak nusepok. Sunyin ni tanda-tanda anggap kaya mak ngedok. Ni kikis waktu nipis sikat jadi kalimat. Taganyak seng haris nyin papakda ngelamat. Mula wayak ku tulis khasa kelibat bapu. Kadu nyuba ku takis pagun muluh danganku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like and subscribe channel Debah Zura Halim Putra Barnas.